Mudele katon. Ya Allah susah digawe dhewek kowe garis kombrong meneh kepenak dolane nyotok naik kaos. Susah dhewek. Nah seumpamane didedet ngono mudele katon, dedet ngono gigire katon. Amane celanane celana sing menggeret meneh, barane celana apa, Bu? Ya Allah, gorong barang anjuk mana biduane pakaiane sandure dengkul kabeh didelengna dosa ora didelengna wong pengen didelengna dosa ora didelengna matane weruh kok kepengin ngomongnya pas temen kae. Iya kados niku Masya Allah. Ketika datangnya ke sana ya kan banyak maksiat nggih. Gurung sing kaya nang Tegal mun ini nyawer, Pak. Nyawer paham mboten? Paham mboten Pak nyawer, Pak? Ya walaupun orang lakoni tapi kan ngerti nggih. Nyawer. Ana wong gagahan nemen wong ora duwe adol ayam go nyawer. Adol ayam. Gagahan kan? Gagahan. Barang kaya gua adol ayam Bangkok payu 1,5 juta. Duitnya keteketan kabeh, Pak. Nah, wong karena ndeleng duit eketan akeh, bojo njaluk pantes mboten, Bu? Ya pantes bojone dhewek ya. Bojone njaluk, Pak, yang njaluk duite kok duitake nemen ya apa satu ayam ini njaluk kok tuku beras. Pantes ya, Bu ya. Ya pantes. Jawabane sing lanang ngono, wis aja ngudek-ngudek duit iki pandinggo. Gua masalah beras ya kowe kok utang di situ ora apa-apa ngertine ibune darani pal disimpen ngartine barang kaya kowe nonton dangdutan duit sing 1,5 juta keteketan digawe barang mana bojone ngindili yo ngindili paham ora sih mengikuti ngindili bahasa kena apa melu burine soalnya Tegal ngindili kaya ngindili ngindili. Nah, barang pas tekaning kana ternyata suaminya langsung naik panggung. Gue nyawer, Pak. Duitnya sing mikir 1,5 juta gono utak-atik. Hari ngesukna ning apa? Ning apa? Weh. Ning apa? Jawab, Pak, jawab ning apa? Susu, susu. Jujur nemen yakin. Kira-kira sing dadi wong wadon jengkel mboten Bu jawab. Sing dadi wong wadon jengkel mboten. Jengkel panas enek kok pengen siram banyu Pak. Wong perempuan tukaran. Sampai ngerasa balik meneh. Mana karo wadon kae bae, emane karo biduan kae, karo bojone dhewek njaluk duit kan kudu beras ora oleh. Meneng bae sing lanang. Kala-kala lawet kanji jero turune musala. Puas kon. Gegehan rentet duit nyawer ya Pak Komandan ya. Iya ayo Bon. Ketika datangnya ke pengajian itu perimbangan ya Pak ya. Ketika orang datangnya ke pengajian kira-kira anak sing lektonan apa orang ilang? Pengajian anak sing lektonan apa orang? Lah kan mboten enten kan? Rapi kabeh Pak ya. Sing ngaji rapi pakaiane, ibu-ibu rapi kabeh. Walaupun nang omah orang nggo kudung, tapi yang mangkat ngaji nggo model kaya kok ana apa ora? Endi wonge? Nang kene ta lakal belaka insyaallah ya. Ketika datangnya ke pengajian tutup aurat sedoyo, rapi-rapi. Sing ceramah rapi, sing kori rapi, pembawa acara rapi, pengunjung rapi sedoyo, maka yang turun adalah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika yang turun rahmat Allah, apa yang terjadi? Ridho Allah yang diturunkan kepada kita semuanya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus yang kedua, pertama pahala niat dengan datang. Bahwa pahalanya minimal pinten 10. Sekarang yang kedua adalah pahala berjabat tangan. Berjabat tangan bahasa mriki nopo Pak? Salaman ya. Ketika berjabat tangan cek ngono kan cek. Nah, kita bisa merontokkan dosa.
Dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Mamin muslimaini yaltaqiyani fatasawfahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa." Tidaklah dari dua orang muslim yang bertemu keduanya kemudian berjabat tangan keduanya, kecuali Allah akan mengampuni dosa keduanya sebelum keduanya berpisah. Artinya ngoten para bapak para ibu, ketika datang rata-rata niku kan salaman nggih. Umat Islam dianjurkan kan salaman. Ketika berjabat tangan, sebelum tangan ini lepas, maka dosa keduanya akan rontok, Pak. Dosanya rontok. Tapi dosa yang dipermasalahkan keduanya, Pak, bukan dosa sedoyo mawon niku mboten kaya enak temen, mboten. Contoh ngoten. Ngono. Aku contohnya kula nggih. Kula niki pernah gawe salah karo wong. Wonge juga pernah gawe salah kalau aku. Ketika berjabat tangan, maka yang dipermasalahkan keduanya ini akan gugur dosanya. Mulane demut-demut akeh salamane karo kanca batin nggih. Nggih. Insyaallah salaman itu bisa menggugurkan dosa. Nah, sing arane salaman Pak niku macem-macem. Yang paling utama ketika berjabat tangan itu disertai dengan ucapan salam. Ucapan apa? Contoh. Assalamualaikum. Kan otomatis jawab waalaikumsalam. Maka pahala sekaligus dapat dua macam, Mbak. Pertama pahala berjabat tangan, yang kedua pahala mengucapkan salam dan menjawab salam. Dan terus dianjurkan ketika berjabat tangan itu karo mengucapkan apa niki Pak Bu? Mengucapkan apa niki Pak? Salam niku langkung sae kados niku. Terus sing nomor kali tanpa mengucapkan salam langsung cek. Kados niku angsal napa mboten? Boleh, ndak apa-apa. Sing nomor 3, ketika berjabat tangan sambil cium tangan. Nah, ini biasa terjadi bagi orang-orang yang masih muda terhadap orang yang lebih tua. Cium tangan niku etika, Pak, tata krama. Bocah nom ketemu karo wong sing luwih tua, cium tangan niku etika tata krama. Kemudian berjabat tangan, mencium tangannya orang alim ulama, ya, walaupun ulamanya orang yang alim ini lebih muda, tetapi bukan karena umurnya tapi ilmunya. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngoten Pak Bu, setelah melaksanakan sholat jamaah, kemudian Rasul mengajak salam dengan sahabat yang ada di belakang. Salah satu sahabat mengatakan, ternyata telapak tangan Rasul ini empuk, baunya wangi. Ya jelas Kanjeng Nabi ya baunya wangi. Ya, wong kringete Kanjeng Nabi mawon. Dalam salah satu kitab menjelaskan, ke mambune wangi. Kira-kira kringete kula kali panjenengan mambune apa? Mambune apa? Rasanya apa? Rasane lo kan anak kayak apa ya, keringet rasanya kecut. Iya, berarti pernah ngerasa kenal. Ya Allah ya Rabbi. Kemudian berjabat tangan yang selanjutnya, ketika berjabat tangan langsung merangkul Pak. Ya, kemudian cipika-cipiki bahasa mriki apa Pak? Cium pipi kanan, kiri. Apa bikin cipika-cipiki? Ini berlaku bagi laki-laki dan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Aja wani-wani wong wadon karo lanang cipika-cipiki, rangkul sengat ditambah sengok. Arane sengok. Yen isinom bahaya bisa ketagihan. Mulane hukumnya apa? Haram. Ya, mboten angsal. Lanang karo lanang, wadon karo wadon. Habib Lutfi, ya beliau itu ketika kepanggih dengan alim ulama, berjabat tangan langsung merangkul cipika-cipiki Pak. Itu orang-orang ulama-ulama Indonesia itu menyontohkan kados niku.
Nah, pada sahabat-sahabat Rasul juga iya, Pak. Ya zaman sahabat kan bewoknya yo gondrong nemen ya. Yen wong Jawa ta ora pati-pati gondrong lah, ora pati-pati. Sing bewoken ya ora wong nyoba ora bewoken ya adus. Ya, bon. Kemudian salaman yang tidak dibenarkan secara agama, yang mau salaman sing bener nggih, berjabat tangan yang benar. Saiki berjabat tangan yang tidak benar. Contoh wadon karo lanang langsung tangane slonang ditambah slonong. Arane slonang slonong. Nah, punten ini saya terangkan mengenai berjabat tangan karena berjabat tangan itu untuk keseharian kita apabila bertemu sesama muslim. Tak terang napa? Yen ana wong lanang wadon walaupun wis tua ya, kowe ari berjabat tangan cukup ngono bae. Ora muni kudu tangane kena cek ngono ora, Pak. Ini mohon maaf ya, ini yang bukan mahram. Artinya orang yang halal dinikahi. Niku mboten nangusan. Kedai kepripun carane ngoten. Nah, Bu, yen engko ketemu karo lanang jaluk salaman wong tua wong enom kayak ki bae nacak praktek kayak ki ayo iya jajane gak tak ngadingin ayo bar ketemu karo bapane yang ngono kayak ki Pak pangapunten tapi karo bojone dhewe ta ora kok bojone dhewe kayak iya bojone dhewe ta ini ora apa-apa bebas bojone dhewe kok ta apa mari cipi-cipi kayak ki ada wis prakat kabeh ya, tapi bebas ya karo bojone dhewe. Karo lanang, Pak. Karo lanang dia karo wadon. Walaupun usianya sudah sepuh, wis tua contohnya Pak kayak Pak Haji Masrur, ngapunten nggih kan wis sepuh umurnya 70 pinten, Pak. 73, Masya Allah panjang umur. Muga-muga kula melebihi panjenengan nggo dakwah, ya. Umurnya Pak Haji berapa? 73 tahun. Tapi seumpamane salaman karo wadon si pada bae tuane walaupun tua tetap dosa Pak Haji. Walaupun nak sahwat lah apa. Lah saiki wong tua pan ana sahwat apa? Ono wis blong kabeh ora apa-apa. Leres nggih. Wis ra sahwat apa-apa. Blong wis pokoke lah apa-apa. B. Ketika berjabat tangan tetap itu hukumnya haram. Boten angsal ya wong sing tua kaya kue mawon boten angsal napa manis sing bocah esi enom tegangane tegangan tinggi barang salaman cek rak was barang wis krek setan manjing manjing ning wong sing lanang manjing maring sing wadon terus setane ngomong setane manjing ning apa ning wong lanang ngomong matanya apik nemen ya padahal rapi ya setan sing pengaruh lho Pak tak melu takon Bu ngapunten seumpamane ketemu wong ya ibarat lanang karo wadon sing pertama pan dilihat bokongnya apa rak wajahe sing pertama pan dilihat diileng wajahe apa bokongnya lho kan ngono kan ora weruh kan tapi yang pertama dilihat wajahnya ketika berjabat tangan sama Pak kecawan cek yang langsung yang pertama dilihat adalah matanya matanya bagus setan yang ngomong teruskan cantik wajahnya cantik betul si ngomong sinten si ngomong sinten berarti aku bos awas ya aku kue penyambung lidah setan bukan saya setan ngecun penyambung lidah setan. Kowe setan mempengaruhi mengucik-ucik manusia itu sangat luar biasa. Mulane kula kali panjenengan ekstra hati-hati, ngati-hati. Nah, berjabat tangan yang seperti itu maka bukan bisa merontokkan dosa tetapi bisa tambah dosa. Na'udzubillahi min dzalik. Terus berjabat tangan yang tidak dibenarkan secara agama tapi kadang-kadang dilakukan oleh orang kan Bu ya Allah kadang-kadang kayak putri itu dari kabeh lagi ini mau main sing nom kene ya kenal ketika berjabat tangan Pak ngapunten kendring namanya cek keruk kayak dia anak apa ora model kata konten mboten dia wonge
Oh ini negara laga anak loh Pak sama berjabat tangan cek kruk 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 tujuannya apa yang takut tujuannya dan itu tujuan apa dan naik kode apa kira-kira dan naik kode yakin kalau ini Pak biasanya ini teman akrab dengan teman akrab. Kalau tidak teman akrab orang bakal mungkin Pak, tidak akan mungkin. Biasanya kanca sing akrab lho Bu, ya. Yen ora akrab ora bakal ora. Contohnya teka kula mriki nembe ya, nembe ketemu niku langsung salam karonya karo teplak sih sampe. Apa sih? Nah, selanjutnya sing terakhir berjabat tangan sambil meremas. Meremas bahasa kene apa? Pak tolong nyudarawagi bahasa kene meremas bahasa kene apa Pak? Gremet. Gremet bener. Kami lu takon Pak jawabnya sing jujur, jawabnya sing jujur. Sing biasa gremet, wong lanang apa wong wadon? Jawab. Wong lanang. Aduh. Wong wadon iya aja njaluk menang dawuh Allah. Sing biasa gremet siapa? Lanang wadon. Wis beres. Ketika berjabat tangan sambil meremas, apabila orang yang diremas ini ya tidak menerima, tidak ridho, bikinlah dosa. Ya, ngapunten hati-hati loh. Wong sarapan ngodirno wong gede dhuwur kuat ya, sarapan cuk rakyat ini kene barang kasih sarapan ngecen mentangane larang ya. Bacor. Tamu tak diremes kayak piye dari orang larang dia. Umpan niati jalur pangapura malah bikin dosa loh Pak, hati-hati gue. Ya yen pan berjabat tangan sedengan bae. Ya orang sok kudu remes-remesan alasane ngono. Oh, kenyong dosane akeh. Mulane ari sarwa tak remut umen hancur. Kadang dosa nggone remedon. Dosa itu akan hilang apabila saling memaafkan, bukan remedon. Dasar tukang remet. Masih katanya blostro. Ya Allah ya Rabbi. Nah orang itu terbiasa salaman gremet. Barang kayak gitu diundang walimahan. Ana wong sing diundang tapi kas tiba si motor tangannya lara. Ya, berarti apa tangannya lara kayak? Kecengklak. Orang nyeklak ya orang ya. Kecengklak. Barang pas kayak kue manjing dingin ini kecengklak ndonga karo Gusti Allah. Ya Allah, muga-muga wong sing tukang remet aja diundang ya Allah. Yang diundang yang tambah parah Gusti muga-muga aja diundang. Dongane ora dikabul. Barang rampung jebulane tongol assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Guru apa-apa wis wedi moga dijak salaman. Astagfirullahaladzim. Ki wong itu tepat jebulane tongane ora mandi. Barang kaya salaman giliran anjuk ning wong sing miki kas tangane kecengklak bingung ki pan ngono napa tarik ya tarik apa ngono ki nyorek di ono ke tangan bisa larak yen patak lepas ngono bukan dari mirangan nak keprimen kenyo ditahan tenaga dalam sakuate tetep larak barang-barang ono macam ngecek nemen ya orang itu kan orang itu wong sing biasa berjabat tangan sambil meremas jangan remas biasa-biasa baik supaya keduanya ridho. Kalau ridho saling memaafkan niku salaman. Bun. Yang ketiga adalah pahala duduk, otomatis kan urutan ya Pak ya, niat tekat ya salaman oh sampai salaman terus duduk oh jagong nggih urutane. Tapi mohon maaf Pak, ini saling mengingatkan. Ketika pas datangnya terlambat, ya kemudian bacaan Yasin ini sudah di bersama maca, orang usah salaman muter, orang usah, kok ganggu. Suka jagung grok baik, kok salamannya ari rampung. Karena yang salamannya kowe mikir lagi maca Quran bareng-bareng, kok ganggu. Suka jagung baik salamannya pinggire, ngono, tadi mumpun. Nah, mau dilanjutkan berjabat tangan apabila sudah selesai. Kadine orang ganggu, nggih. Nah, saniki duduk, gruk. Nah, sampai saya duduk, ki jagung bae oleh pahala, Pak. Sebab nanti akhirnya bumi ini akan bicara di hari kiamat. Tergantung ini dipergunakan apa bumi ini.
Yauma idzi tuhadditsu akhbaraha. Pada hari itu bumi akan menceritakan beritanya. Ini Quran nggih. Dadi besok kisahan niki mawon niki panjenengan lungguh ngedep bumi nggo ngaji, bumine engko ning kana ngomong. Oh, dina kiye wulan kiye nyongceng ngedep bumi kiye lagi ngaji karo Misbahuddin wong Tegal. Kok bumi bakal ngomong kayak gue, dia yang lagi ngadep idul, yang lagi ngadep ngalor, bumi nanti akan menceritakan berita seperti itu. Ya, saking detailnya. Mulai hati-hati kalau kali panjenengan bumi nya digunakan gue apa, gue maksiat apa, gue ngaji apa, gue kebaikan. Kalau untuk kebaikan, di sana pun bumi akan ngomong untuk kebaikan, masya Allah. Mulai pas lagi ngaji, ya, terus lagi jamiahan, anak wong ngentut menang baik. Iya, saiki ngono lah contohnya, wong kan macam-macam kan. Anak wong sing isinan, anak wong sing ora isinan, ya. Yen anak wong isinan terus ngentut dituding-tuding, isin apa mboten? Isin ya. Kon ngentut ora, kon sing ngentut ora. Iki mambune ngentut sing ngentut siapa? Kon ngentut ora. Mohon maaf, sing dituding-tuding miki ya ora kerasa ngentut, sing ora dituding sing ngentut. Coba bayangkan. Barang kaya kowe wonge ngomong sungkan temen ora pernah ngaji maning. Nang kana kuwi tuding ngetok ngentut, ora ngentut tuding-tuding. Kalau ora makat ngaji maning. Ora makat jamiahan gara-gara ngentut. Hati-hati. Mulai seumpama Pak Bu, ketika jagung nih pengajian atau yang lain, ana mambu-mambu ngentut meneng bae wis ora usah geger ora usah. Yen kira-kira omen cepet enteng, bareng nyerot konteng kabeh wis ora mampu. Gampang. Iya. Iki yang paling ngentut poyan karo kanan kiri itu lebih baik tak? Temenan. Poyan pinggire. Kayak kula nggih pas kumpulan Basul Masail, ya. Kalau ulama-ulama Kabupaten Tegal pas ning panggung, posisinya nyong pengen ngentut. Kandha karo Kiai pinggire, Pak Kiai izin kula aja ngentut. Pak Kiai jawab lah, aja nang kene kok mabuk. Lah kula tempate teng mriki pripun Pak Kiai? Ya wis ora apa-apa. Poyan maning pinggire, Pak Kiai ngapunten kula izin aja ngentut. Mabuk, entut teng mabuk Kiai. Ya wis lah ora apa-apa, ora apa-apa. Nah, kok yen wis kaya kowe kebul entut ki ora geger Pak, ora geger wis ngomong. Tulipan moni mbok ora moni ora urusan. Lah entut kan warna-warna sing tit, oh kepencet. Perut mandan gede, sing blos, napa comberan liwat. Iya. Yen poyan kowe luwih aman. Nyampe kadang poyan zadin ning kumpulan kiai-kiai akeh, panentute poyan bukan langsung dituding-tuding jika poyan sisan. Itu lebih baik. Maka dianjurkan apabila melaksanakan sholat ya berpindah tempat, yaitu contoh-contoh sholat rawatib, ya, sunnah rawatib, qobliyah nang kene. Kemudian sholat wajibnya diupayakan di sop yang pertama Pak. Ngadepen di sini ulun di ya, ulun mana? Ulun mana ya Allah, kayak ulun mana ya? Contohnya qobliyah teng mriki. Ya, kemudian sholat wajibnya di sop yang pertama, barisan yang pertama. Ba'diyahnya pindah nang kanan. Artinya memperbanyak tempat sujud yang pada akhirnya dari di hari kiamat akan jadi saksi. Ngoten. Ya. Mulanya ketika Rasul melaksanakan sholat sunnah ngoten Pak. Sholat wajib ya di masjid, sholat sunnah di rumah. Tetapi seumpama kulo kali panjenengan setelah melaksanakan sholat wajib kemudian di rumah kowe kayong sungkan suka sekalian sholat sunnah ba'diyahnya sekalian di masjid. Tapi kalau pindah tempat itu lebih baik. Yang keempat adalah pahala baca Quran. Boten surat Yasin lagi. Terus nama mari tahlil, istighosah. Wah ini amalan Nahdlatul Ulama Pak.
Ya, kalau istighosa bagus. Kulo niki ngapunten nggih, pengurus PCNU Kabupaten Tegal ini 4 periode, Pak. Dados ngertos amalan-amalan Nahdlatul Ulama. Kemudian kulo pengurus MWCNU Kecamatan 4 periode juga. Sedangkan NU 1 periode adalah 5 tahun. Ya. Agak hafal kulo niku teng organisasi NU karena kulo pengurus. Istighosa ini salah satu adalah andalan NU. Untuk apa? Untuk berdoa jamaah. Sendirian tidak apa-apa, jamaah juga tidak apa-apa. Kalau istighosa silakan meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu ada yasinnya, betul Pak? Betul. Istighosa mau nggih? Yasin, tahlil, istighosa. Yasin, tahlil, istighosa. 3 rangkaian iki nggih. Ya ini tradisi Nahdlatul Ulama bener Pak ini. Sejak dulu ya. Bayangkan begini Pak. Kalau tahlilan ini perkara yang tidak diridhoi oleh Allah, pasti tidak akan bertahan lama di dunia ini. Pasti. Kok kenapa tahlilan ini lama, bisa bertahan lama ratusan tahun? Karena tahlil insya Allah perkara yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika baca Yasin, Quran apa betul? Quran apa betul? Bagus, Quran. Sedangkan mohon maaf, orang yang membaca Al-Quran dipersiapkan oleh Allah pahala yang berlipat-lipat ganda. Bahkan per hurufnya 10 kali pahala. 10 nih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihah." Barang siapa yang membaca 1 huruf dari kitab Allah, yaitu Al-Qur'an, falahu hasanatun, maka baginya 1 kebaikan, wal hasanatu bi asyri amsalihah, dan 1 kebaikan akan dilipat gandakan menjadi 10 kali lipatnya. Jadi seumpama wonten tiyang maca Quran 1 huruf dong lho Pak, 1 huruf ya, akan dibalas oleh Allah pinten 10 kali lipat sahuruf. Contohnya alif lam mim, pinten huruf? Alif lam mim. Mulut diam, baca kene meni cangkem mingkem, Allah mempersiapkan pahala 10 kali 3 pinten 30. Hebat napa mboten? Ini hanya Al-Qur'an loh Pak. Kalau kitab Zabur, Taurat, Injil ora bakal kados niku, mboten sampai kados niku. Hanya Al-Qur'an ini yang apabila dibaca oleh umatnya, pahala akan berlipat ganda dan berlipat ganda. Ini hebat. Contoh ngoten lho. Ning Quran niku kan wonten ayat sing nono. Nun tok nun nggih. Sot hamim. Wonten mboten niku? Yasin. Wonten nggih? Barang kaya gue Pak ibu praktek. Dina Minggu anak-anaknya sinang mau ora sekolah ya. Krungu jari kiai ini maca Quran sahurupe pahalane 10 lah, yang eman-eman barakat sholat duha ya. Langsung buka Quran gede nemeno. Isukna ning meja, kacamata tinggal cuk. Nah, langsung maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Quran ini ditelengna nun